Doi. Oi. Ah, dek lah lamo indak mancubo, Doi, ah. Iyo. Ah. Kini ko mungkin dunsanak-dunsanak awak taragak lo bunyi pantun ko, Doi. Iyolah. Ah, cubo buka lah di buduik lai. Ka buduik sakali mah buka. Toy, di siko ko kito ado nan labiah tuo. Kito serahkan ka nan tuo. Ambo lah gaek-gaek ko ajo nan ka dibuka, Doi. Lah gaek-gaek. Bang, nan gaek tu nan manjadi nah, Bang. Ibarat karambia tu makin manjadi gitu. Kini model ko, Buduik. Hah. Biasonyo kan barampek juo. Iyo. Bantuaknyo tu sabalah tu kan pandatang baru tu, Buduik. Ko? Ya, kenalkanlah dulu. Hoi. Hah? Eh, antok, antok salengah ni. Kenalkanlah namo awak. Iyo. Kenalkanlah. Oh, iyo. Macam kenal lah ko. Tak pandai lah ngenalkan macam. Perkenalkan. Abang lah, abang langsung lai. Buka lah dulu. Yalah, yalah. Buka sajo lah. Yalah, boleh buka lu. Assalamualaikum, kato dibuka, jo bismillah, kato disampaikan. Batua. Ramo-ramo si Kupang Jati, Katik Endah pulang bakudo. Lah lamo panonton dek mananti, kini kami muncul kasadonyo. Anak urang Tanjuang Barulak, Barulak, Barulai pulo. Batua. Iko banamo Pantun Kucikak, nak kami pantunkan basamo-samo. Agiah ciek, Toy. Agiah ciek, Toy. Agiah lah. Luruih jalan ka muaro. Kami dek anak mudo-mudo. Iyo, iyo. Kami bamain nan mudo-mudo. Tangkangkan bana bunyi caritonyo. Iyo, batua, batua, batua. Ko lo ko. Nan baru aja tu lo. Bapantun lah, Mat. Oh. Carenang bungo carenang, tabalai di pakan kami. Iyo. Kok iyo lai panonton sanang, jan lupo subscribe channel kami. Subscribe. Subscribe. Jadi lah dunsanak, bak kecek urang juo mah. Babelok-belok ka Payokumbuah. Batua. Ka pulang handak ka Pakan Baso. Iyo. Sadangkan nan gaek salai batambuah. Manga si Petoy patah salero. Ah, kanai awak kini kan. Maleh Petoy. Agiah lah. Jadi masuak ka ati Petoy. Gadang batangnyo batang kuini. Di sinan lalok anak mingkaruang. Iyo. Baa ka Petoy taragak babini. Lah biaso lalok jo kain saruang. Andai, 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 andai. Singguluang kain singguluang. Singguluang anak rang Batusangka. Kalau lalok jo kain saruang, rancak lalok di surau tingga. Bujang marando. Wah, bujang marando. Iyo, iyo, iyo. Rami unang, nami ulang lai. Ah, wah. Duruih-duruih bapantun tu, Toy. Ah, ulang baliak. Rami urang, ah. Rami urang naiak kudo bindi. Iyo. Ari nan sadang pukua 2. Iyo. Bukan ambo tak nio babini. Piti tu bana nan indak ado. Bukan piti nan indak ado. Indak ado piti. Anak bini urang jadi jando tu nah. Anak urang di Bukittinggi. Ka balai ari lah sanjo. Iyo. Ko ndak dapek bana nan gadih-gadih, ancak diganti jo jando-jando. Jando, iyo, iyo. Anak urang di Koto Tuo. Ka balai mambali sanjai. Iyo. Mangko rancak babini jando, samo maracak kudo pandai. Alah, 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 alah. Dah talok, dah talok. Cubo Herman, bae lah, Cik Herman. Oh, betul. Rami pasanyo pakan kami. Raminyo di ari sanjo rayo. Iyo. Kok taragak juo Petoy nak bini. Kini pulanglah jua pusako. Jua pusako ini. Sampai manjua pusako, aloh, weh. Yo, ndak ado piti tadi lah. Tu dijua pusako lah, eh. Kalau di Minang tu memang ndak buliah manjua pusako doh, Pak. Tapi kok ado pancarian inyo lah. Ah, tapi kalau tasasak, jua, jua sulek aia tu sakarek dulu. Ah, iyolah dunsanak, iko namonyo pantun kucikak. Iyo. Tapi iko bukan manyindia sia-sia nan kana sindi, indak. Iko pantun bagarah, ya, Buduik, ya? Batua. Ha, kok ado dunsanak nasib nan samo jo pantun ko, mohon maaf sajo kami kucikak. Karano? Karano memang basangajo. Andai taruih kanai Bang Buduik lai. Jadilah. Babelok-belok ka Lubuak Aluang. Ka Padang singgah pulo. Iyo, iyo, iyo. Manga Buduik duduak mamanuang. Mamikin pantun, Petoy ka kanai juo. Ah, iyo itu, iyo itu. Ndak jadi awak kanai tu. Oh, Bang. Makonyo Petoy tu bapantun. Itu tando urang Minang ko, Petoy. Pantun ko lah manjadi ciri khas Lah manjadi jati diri urang Minang sabananyo. Iyo, iyo. Iyo kan, Herman? Yo, batua bana tu. Kalua ciek lai, Herman. Kalua ciek lai. Ah, pantun Herman. Iyo, iyo, lai. Anak urang di Bukittinggi. Ka balai hari lah sanjo. Iyo. Batanyo denai kabake Pak Haji. Lai ko Haji nan sabananyo. Ni Haji sabananyo ko. Haji buek-buek. Ka jalan-jalan ka Bukittinggi. Iyo. Bukittinggi yo lai. Iyo. Ka Bukittinggi anak Tambulun. Awak lai bagala Haji, tapi nan ka makan yo alun. Rencana lai, nak. Iyo. Niaik di awak mudah-mudahan tacapai. Jadi gala se dapek, nah, baru. Iyo. Amin. Mano alun naiak haji, capek naiak haji. Iyo. Nan alun ka Makkah, dapek ka Makkah. Amin. Alun babini, capek babini. Ican alun babini tadi. Tapi itu. Oh, itu. Itu, oh, itu. Bengkok. Iyolah, untuak partamuan-partamo ko kito cubo sagitu dulu. Iyo. Kalau dunsanak dah cocok, jan lupo subscribe, share, share, dan like. Tokol, tokol. Tokol. Tekan loncengnya. Loncengnya. Iyo. Sampai basuo jo kecekak episode berikutnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.